maje ndokoleteki ntubwate lakini yadanga kiyaya bono ebagocha nekiama gekoruku Jubilee nkiarengo borai kigakora kigakwa mutagaga ukimokia ngikoimoka ngaya tigato itubwaterire gotie iyo nande tuirane tutebya abantu baitu igoro ya Jubilee kaki abanyali bali masaba naba ngaini mole go sinaba liri mole naba ndaba ngaini boke ntayitemba sabe mokumya moge chugaki ni maite mwangete kura na ndi maite nkonga mole kura ya ino bono tigamba boli na mondo chega omuga akolia nkamubwekero na alengo mugeni gusi ntamaete bobahamba kandero manyete paka geteli yani rero na bonkoli ingo denga ni maete mongina gete mugaka gete diriti na amanyete kaki muroche abantu bali banyale morororo ndademba debya bagaka bali ngake bagaka bali poa nondega nondo on site nega sinde kiamu kamalere ekwete ekwerende factory echa kiamu kamane mo yaba ya chibe bonus nsepe yani tianda boli aiga mate factory moyer imomanyete ningogerete factory yega kwa ingoli nkoni echaega iga nkoni echaega no mondo shibishi nero wate brokerage farm ekerwata mwaka nakagenda court ekamwachi besa kera mwachi besa edeni gatigaraga mpaka abachokoro baino na bacha gwaka ne deni rero ni ejo gaino echa nere ireta bante school ga kidiamba de inimbo mobe ebintu mbiro tutanyale gokora goitegesaku ebintu bibiri byecha nko ibaga iga brokerage na bya onjo kekera igwe ministry aganza kulienda gira ya bana school feeding program umaite ko boko kiwanje kunya Rusia ekogoswa montegere school feeding program kote onga no mumroito no mugako ito kurunyali man masaba gento ninchimbo umwano ino as long as ndo mwibi lazima tomotenga no mwibi ole school feeding program obosomoni bwaro sibworo achabole tema ekera ya imoka alibosongo egoroba nere kwa gacho angenda dosiali na ataka konyete nini lakini ngatanga ki kaibiro rusi lyali tigagacha kiatna ta denjentu ale yendo ngaki dokoro kanga gesiomba tigagache no ne chiobo ibi tigakoreki lakini manyanga school feeding program ya abana ba Kenya abana band afadhali niwe mbrego tuga ogende northeastern mbrateri gutu mwakomogima okoro mwana mpaka ensoti egotaka kolio mwana esenge njaba ibuli ba mutigira ororo batabwati enjira yo kumubugoli kibesara kiye kikirira modo dengo montoyo acharuzi simbororo achaba amabera na ikia mabera ayo ona ande miaka ikirega akino na mabera to gotiga bana baketunywa mabera enda to kwa no bole mungaki iga ninka na nchi no mugabana lazima make sure abantu bane kinkurwa rabada y'imyaka 10 ngote na mwata ya Simba ngwatorosereti ebintu bikababya ekiagera go ikomwelyo
lazima njiko bolinga kisimba ngiwakoleta abantu bawo bakisi